au secours un monstre dans son propre village. Sa prière a été exaucée, il dévale les escaliers, saute sur son cheval et part au triple galop. Tourbillon de poussière, les enfants contre les murs, les fantômes dans le ciel, le dragon, il accélère. Il voit la cabane, il accélère encore. Il accélère, arrive à la bonne distance, il pile, le cheval pile. Le prince se redresse, la mûre un peu tordue. Il rentre dans la cabane misère et derrière son home, il décode la scène. Une jeune fille qui se glisse sous la table, la princesse. De l'autre côté, le dragon, une dragonne. Cuisse de baleine, fesses d'hippopotame, bras de gorille dans le vampire. Une chimère, waouh! Alors le prince, sans faire de bruit, dégaine son épée et tout doucement il s'approche de la mama pour la décapiter. Mais le cliquement de son armure résonne dans les oreilles de la mama qui se retourne. Un homme de fer dans sa cuisine. C'est le diable qui vient aider sa feignasse de fille. Ça se passera pas comme ça. La maman prend le balai. Feu. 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 Chargé. De taille et des stocks gonflés à bloc. Le principe est bel, le menu à chlair. La maman saute de tous les côtés, n'arrive pas à la toucher. Là. Son épée se plante dans la table, il essaye de l'enlever. La maman prend le balai de toutes ses forces. La cloche a sonné, ça signifie, mais oui, que l'école du vrai combat a commencé. Alors le prince fonce sur la maman avec son bouclier. Il heurte un roc, elle a pas bougé. Et la maman avec ses dents. Elle mange le bouclier. Puis avec ses bras de gorille, elle attrape le prince et elle le serre. L'armure ne résiste pas. Aïe, vous faites mal, arrêtez. À ce moment-là, une voix sous la table. Mama, il principe bello. Mama, il principe bello. La maman lâche l'affaire, tombe à genoux et demande pardon. Le prince, dans son armure tordue, décode. À ses pieds, pas de dragonne, mais une serve qui demande pardon. Sous la table, pas de princesse, mais une nymphe dans une maison au plafond troué. Elle se redresse. On dirait un bout de soleil tombé sur la terre. Elle irradie. Elle porte une petite robe en coton qui a dû être blanche, avec des trous partout à travers lesquels il voit sa peau couleur pain d'épices. Elle s'approche, les longs cheveux noirs, des yeux noisettes, dans lesquels le prince voit la biche, le renard, la belette, toute la forêt. Ses lèvres rouges sont un écrin pour ses dents de perles, et dans un souffle parfumé, elle dit s'appeler Sapolita. Le prince, il prend un coup de foudre en armure, sans paratonnerre. Ça lui donne chaud. Il relève le home et là, Sapolita, elle plonge ses yeux dans ceux du prince et elle s'aperçoit qu'elle abrite un lac immense, limpide et clair qu'elle ne connaissait pas. Le prince en amour tordu, la maman par terre, ça la fait rire. Le prince, quand il entend cette voix, il la reconnaîtrait entre mille. C'est le chant des chants qui a bercé toutes ses prières. De joie, il explose de rire et la maman, quand elle voit le prince rire dans son armure tordue, Sapolita qui rit, elle se redresse et tous les trois ils rient. À ce moment-là, dans la cuisine, un ange passe.
Et une fois l'ange passé, le prince demande à la maman pourquoi elle cogne sa si jolie fille. Moi, je la cogne un petit peu au principe, parce que c'est une grosse feignée. Non. Non, ma fille, c'est la famille. Elle adore lavorare, toujours travailler. Elle adore le travail. Je fais la vaisselle, elle crache dans la vaisselle, elle rouvre la vaisselle. Non, mais... Je fais le lit, elle défait, refait, défait, défait le lit. Je balaye par terre, elle va chercher les cailloux dehors, elle remet les cailloux, elle balaye encore, mais ça va pas du tout, ça, non. Et quand elle sait pas quoi faire, elle prend la laine, là, il y a un peu de laine, les rouettes, elle file, elle file, elle file. Alors, de temps en temps, moi, la maman, principe, je prends la balai et je la cogne un petit peu pour qu'elle joue avec les copines. C'est ça, l'amour de la maman, non ?